Уяр шандалык тыны шыр жинже ішлігенде бұл жайт. Кужалық сенже кіске ватра нума еш тузы ертермелі. Чувашинре халихе икшерзагры бин гектар жинже бір жалі зада бір жай ішу культуры зіне акна. Канаш, шомыржа, шымырле, елдіктарғы зінже куй дуба дегех пуш ватмайшы. Тада тұғыр муниципал округра агана вишлезе бұрайшы. План бабалырты не тұғырвыны проценты тлапырнышлана. Чаваш Республикин елхужалық министер синжен пілгерне тұрық, падыр ел, канаш, елчек тұры хезенде бір жылы тата бір жайшы культурзіне нумай лаптық хинжи ағашы. Бізен күдардывы вон білік бин гектардан да ердет. Шемірлезен бара план ба көйші твадыбіне яғын гектар жинде шеш пұрнышламалла. Елік сен, депреш сен, херлі жудай сен, сендер вари сен, шомыршы сен, шурагир ертермелі лаптық выны бин гектар майлы шеш. Хужалық сен жылытларақ ұрба ағашы. Кундашак надо баларца хвармала. Перджелли культуру зембешлиген зене подшалах пулы живе дебур. Россия Федерация правительстве утмулбилик региона выны миллиард деньги бамалла дезе ежинна. Кукуруз, урба, ираш, тула, аксатага кладны шурине хужалых сем каялла таврма пултараща. Чавашене куен биалы 7 миллион да улчербин деньги гилет. Ку икемыш худ параган пулышу. Маларах республикана алы 7 миллион да икчербин деньги кушарна. Хамлаба ішлеген хужалық сім күшал пәлдерхенжен нумайрақ. Варнар, сендер варри, вармар, шербюр, шубашкар, едернеторы хизенче, шер шеремеке ұтла гектар жінде тепті марзене касына. Пәлдерхе шак вағы три гатарду вотыр гектар ба шеш танлажайд. Хамла шага седева елет. Халі хегу ише сагырын белі гектар жінде бұрнышлана. Кунда вармар зенбе едернезен тюби бызық. Республика Гларм Вали, Алина Сусметова.